Ɗum ɗo woni prêt. 2014. بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Musiɓɓe julɓe, neene gootooɓe, haray ko saa'i men wowɗo on ƴettuɗen ɗo ɗe. Ɗum ko honɗum? Ko fatwa mo Docteur Madouri Bari woni en e waɗande ɗo on. E o saa'i ka 18 heures ɗo, ɗen haldi kadi en fuɗɗo e 18 heures, kono wonde perturbation ji heɓoto, fuɗɗike wo 18 heures telen 15, 20. Haray meɗen toro yaafuyee, kono yer ko hejji ɗo e jaabaabuyeeji wo, haray e yondinoray ɗum ɗon. Ɓay ko hakkunde e saa'a waqutu mo tawata ko futuro on hikkitii ɗo. Bon, haray naa ko jilɓi en fota, haray ɗon werna, hiɗon tolna, haray ɗen wernude karamoko meɗen kadi, haray karamoko en, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, tafaddal maskura. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا وبارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المستمعون والمستمعات والمشاهدون والمشاهدات، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله أوقاتكم. أسأل الله جل في علاه أن يجعلنا جميعا من أهل الجنة. فأهلا بكم ومرحبا في مجلس جديد من مجالس الإفتاء. أسأل الله جل في علاه أن يلهمني الصواب، وأن يرزقكم حسن الاستماع والعمل بما فيه الحق والصواب. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En toro yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, nulaaɗo e meɗen sabu yurmeende e juulde sahaaba ɓen fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo, kan Allah tawra ka diina jokkuɗen. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wonɓe e ndaarude e wonɓe e heɗaade, hiɗon jarna, hiɗon weltana, haray on hiwraama hiwraango Lislaam ngu nanɗon ngon naane. Ko saɗi mon ko tooli e toolannde meɗen kadi heyre, toolanɗe fii jaabagol lannde. En tori Allah yo Allah longin en konnguɗi ɗi o yiɗi o yarli hara ko hawrndiɗi e goonga. O arsikan onon kadi faamugol ko yewtaa kon, e o arsikan en fof huutorgol ko jannguɗen kon, waɗan yimɓe aljanna, waɗan yimɓe malaaɓe. Allahumma amin. السؤال الأول من الأسئلة الواردة اليوم، يقول السائل: حكم مجامعة الحامل. Lanndal aranal ngal ɗo hannde, lanndiiɗo on ko lanndii ko ñaaw sowiiɗo. Ɓeyngu aaden si no sowii, ko sella ka ɓe yiida e ndaɗɗudi, ɓe renda. Hii, ella o alaa e mun no dagi. Dalil muuɗum, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maakano: "لا تسقي زرع غيرك." O maaki wota yarnu awdi goɗɗo goo. Ɗum maanaa ko si tawii jooni ɓeyngu on tigi ƴettoyi reedu nokku goo, o anndii jaka naa kanko woni baaba ndun reedu ɗon, wota ɓe yiidu e fewndo ka o reedi ɗon, sabu no haray o yarnanii goɗɗo ko aawi. O wi'uno kadi sabi Awtaas, e oggere Awtaas, sonnaaɓe goo nanngano e muuɗum. Tawi ko sowiiɓe, tawi ko ɓe horɓe, jooni senndaama. O inni he, awa kala mo geɓal mum hawroyi e sowiiɗo, wota ɓe yiidu dey haa o jibina. Mafhuumu ɗoo holli en wonde si tawii ko on tigi sonnaajo on sowanii, yani ɗon ko ko aawi ko woni e yarnude haray ella alaa e muuɗum no dagii. Bal no moƴƴani reedu ndun, no moƴƴani sowiiɗo on tigi, ɓeyday newnude kadi fii, honno wiyetee, no o jibiniroya, no selon no ka médecine no ɓe wowliri non. وبالله التوفيق. السؤال الثاني: ما يمنع Ngal ɗo lanndal so jibi kono no gasa lanndiiɗo on, o nanaali ɗum ɗon. Kanko lanndiiɗo on, o wi'i sonnaajo eddiniiɗo, sonnaajo keynguujo. Himo nana piiji buy, himo toŋana, wota waɗ ɗum, wota waɗ ɗum. Yani, masalan, so jooɗike e jullere, wota goɗɗo ar jooɗoo ɗon, wota jooɗude goɗɗo ka danki, wota o pii ɓiɓɓe ɓen, yani lootagol ngol kadi no waɗi no o lootorta, honto o fewtirta, ko kurun honɗum o lootorta, ko nii e nii. Piiji buy o nana wi'ee Ala yen yeetii mo ka, ko honɗun ka bindi, ko honɗun, wi'en keynguujo, ko o toŋanaa ko piiji nayi. Ɗi tawata nun hari no daganii mo. Amma harnooɗi lewɗi ndin, naa ɗi wonaa e wowleede dey. Ko ko tawata no daginoo law ka o waɗata, kono sabu keynguuyaagal ngal, no wi'a tawi e ara nun ɗun, safar, voyagugol, haanaa voyagude. Nguujo haanaa voyagude. Ko ɗun o Sayyidina Omar, o dartuno o yilta sonnaaɓe keynguuɓe ɓen, si hajju fewndike, o yahay o daroo ka ɓaa hoggo, telen ka harminirtee ton. So o yi'i sonnaajo mo anndi wonno ko keynguujo, o inna yo yilto. Ɗimmun ɗun, wonaa yo waalo e nokku goo, sinaa ka moodi makko maayi acci. Makko maayi acci mo ɗon, hino waawi wonaade. Tammun ɗun wonaa yo paro, wonaa yo cuɗo few, yo waɗu ihdaad, ko wi'etee ihdaad, ko ɓolɗinagol, maanaa naa yo makiyo, naa yo waɗu kale, naa yo waɗu jabe, naa yo ƴettu conci labaaɗi, haa ta ɗun ɗon pooɗoy woɓɓe goo, worɓe goo, hawjuɓe, haa ɓe adda haɓɓere goro, tawa hewtaali ka haɓɓere goro addetee. Nayo on ko ɗun ɗon sakkitii, wonaa yo nunnan ƴamoowo nunnugol feeñungol. Inna, "A, min non haray sa ƴawii keyngu, haray ko miɗo faala ma jombude." O inna, "Awa, haray ɗun ɗon, si Alla jaɓi ɗoo mi jonnii ma garanti, ɗoo on wota hulu, yo ɓernde ma waalo, jokku kono jooni habboɗen haa tuma mi ƴawii keyngu, on tumaati haray ɗon on, ko yen hollu tun mawɓe ɓen ɗun en fotti enen." Non dagaaki. Kono non si goɗɗo ɓarindike, kan kadi mo waawi ɓarindaade jaabawol ngol. Maanaa mun, si tawii jooni yette soojo on arii, o inna, "Ha, ɗoo, ko sonnaaɓe ɓe Alla waɗi barke e mun ɓen tun wano mooɗon ƴamata ɗun. Ko sonnaajo ko alaa barki o wano mooɗon, ustaas, wano mooɗon ƴamata mo." O inna o wakkilaaki. Ko ɓay tun, hey. Sonnaaɓe goo no jogii sans, tawata ko onon woni moodi maɓɓe. Sifa wano ɗun ɗoo haray, ɗon kadi haray faamike, haqqille faami ko honɗun sonnaajo on eɓɓi. Ko ɗii ɗoo piiji nayi pet keynguujo haɗaa, ko lutti kon fof ɗii naamuuji ɗi annduɗen. Woto tawe taarugol danehun. Yamiraaka. Honto wi'aa yo on tigi yo taaru danehun? Taa ko bee o taara danehun kon. Ko conci goo faalaa woo, ɓawli woo, rawni woo, mbuli woo, wojji woo, ko firsinaaɗi labaaɗi ɗin woni, ɗin ɗon naa yo waɗ. Ko lutti kon fof mo waawi waɗde. Wa billahi tawfiq. Lanndal ari ɗoo, su'alu thalith, hukmu man zana bi imra'atin fa ahbalaha. Ngal ɗoo lanndal, hingal yollondiri e ngal lanndal heedungal ɗon, hukmul hamili min zina, idha aradat al intihara lil aari, wa hal lir rajuli nasibun fihi. Ɗoo, ko lanndi ɗiɗi wonɗi e nder lanndal gootal. Si tawii goɗɗo heɓinii debbo fattu, ko honɗun woni ɲaawoore kanko on heɓinɗo? Ene, himo waawi, no mari laawol tuubuubuyee. Jooni non, oo debbo heɓinaaɗo, si tawii ɗun sonjii mo, maapinii mo, o hersi haa hay o faalaama wartaade, o inna o wartoto. Si en farli jooni, so o wartike, maa o barmintinnike, maa o dogirii ni, haray oo gorko heɓinɗo mo, emo jogii geɓal e ɗun ɗon. Jooni ka zina ɓe kafi, ɗun ɗon bakkaatu zina on no waalii ɗaa. Pellet, mo bee maɓɓe no jogii on bakkaatu. Wala taqrabu zina, wota on ɓatto zina. O wi'aali wota on jeenu, o wi'i wota on ɓatto zina. On bakkaatu no hibbi habbii mo ɗon. Kono jooni debbo on si waɗoyi dega sabu ndun reedu, e hoore ko gorko on no jeyaa e waɗɗo sabu ɗun, haray mo jogii ɗon kadi bakkaatu goo. Masalan, si debbo on wartoyke, innete ko kanko gorko heɓinɗo mo on woni sabu haa o warti, kanko wari mo, o konte ko ittuɗo wonkii. Maa so barmintinnike, konte jooni ko kanko barmini mo. Ka ɲaawoore Alla, mi anndaa ko honɗun ka ɲaawoore Alla, laakara. Kono ka aduna ɗoo, al hukmu dunyawi, awil qada, huunde jokkaama. Wi'ataake ko so debbo wartoyke, wi'ataake ko gorko on wari mo. Kanko kadi yo warte, maa yo yoɓu diya, maa yo lette, ɗun alaa ton. Si o barmintinnoyke, wi'ataake ko gorko on barmini mo. Yo ɲaawe ɲaawoore barminɗo, imma yotte barme on, maa o yoɓa diya barme on, maa arsu barme on. O alaa, kono non, ka ɲaawoore Alla, no gasa himo jogii ton geɓal e bakkaatu on. Ko waɗi? Sabu on tigi tigi kanko kadi himo tawaa. Waɗi, woni mutasabbib. Ko woni alqada, ɲaawoore feeɲunde nden, enen ko ɲaaweten kon. Idaa wujida al-mubashiru, fa laa yu'khadhu al-mutasabbib. Si tawi waɗɗo huunde nden tigi direct, on no ɗon, waɗɗo sabu ndaarataake few. Si goɗɗo jooni ƴettii finkaari, jonni goɗɗo, inni luɓin ɗoo finkaari. O luɓike mo finkaari ndin. O yahi on ƴettii ndin finkaari, felloyi goɗɗo. Jooni luɓuɗo mo on, mutasabbib, sabu non so henndanooki finkaari o fellataano. Kono ko kanko fello woni mubashir, ko kanko ɲaawetee. Idan haray ɗoo, kanko heɓinɗo mo jogii bakkaatu zinaa on, no gasa himo jogii bakkaatu ko on ɗon mo waɗi zinaa waɗoyi kon fii zinaa on, fii reedu ndun. Kono o ɲaawataake ka aduna ɗoo, o fawee huunde. Haray kamɓe ɗiɗo non ko ɓe toro Alla, yo Alla yaafo ɓe. Si tawii sonnaajo o welsindike haa o heɓirii nii, solution naa yo warto, maa o bonna reedu ndun. Haray waɗi boneeji aggondirɗi. Yo toro Alla, yo Alla yaafo mo. O wulla e Alla moƴƴi. O holla Alla annde. O holla Alla annde e maapaare. Alla subhanahu wa ta'ala ko o yurmotooɗo, ko yaafotooɗo. O wi'i, Nelaaɗo yeeto jiyaaɓe fantinɓe e hoore mun ɓen, wota ɓe taƴo yurmeende an nden. Alla, o wi'i kanko himo yaafo bakkatuuji ɗin fow. وبالله التوفيق. السؤال الخامس، شخص في أوروبا تساهل في أداء الجمعات مدة طويلة، ماذا يفعل؟ Ko gorko wonɗo Europe, o welsindii juulugol jumaaje, jumaaje bus o juulaali. Jumaaje buy, o juulaali few, sabu welsindaare. Jooni non ko honno watta? Ɗen jumaaje o yoɓay ɗe, kaa o yoɓataa ɗe? Ɗen jumaaje ɗon, si tawii himo juula nden ɲande, ɲande juma, o juuloyaali juma, kono o juulii fana, haray ko yo tuubo, toro Alla yaafuyee, o ƴetta engagement wonde juma fuutataako mo hande kadi. Eɗen anndi juma ko farilla e hoore mo shartiji ɗin timmi e mum. Jeya e shartiji ɗin, si tawii on tigi ko hellifaaɗo, ko o gorko, ko o wonɗo ka makko, himo selli, naa o seteejo, e ɓuttu no woodi, naa kulol o hulaa, so yahii ton tawa woɓɓe nanngu mo maa pii mo maa fellu mo maa waɗa sifa ɗum ɗo. Ɗii ɗoo, haray si ɗi timmi e makko, no waɗɗii mo yo on tigi juulu juma on dey. Accugol juma. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, wallaahi, rentoto tertooɓe jumaaje, jumaaje buy hara yahaali. Sinaa ɗun Alla udda e ɓerɗe maɓɓe ɗen. O ƴetta on engagement, o toro Alla yaafuyee, o yoɓataa jumaaje ɗen. Juma waawata, yoɓataako. Ko waɗi juma, gooto tun juulataa juma. Juma ko bee hara almaami no woodi, hara ko e juulirde, bee khutba waɗee. Ɗun waawataa ko yoɓaade. Idan haray, si tawii no mo juulde fanaaje ɗen, haray huunde fawaaki mo. Si tawii no alaa juulde fanaaje ɗen, e konngol jumhuur, o yoɓay fanaaje ɗen. Juma kala, yontere kala, e jumaare nden, o yoɓa ɗon fanaa. Nde jumaare o yoɓa ɗon fanaa. Ɓay ko fanaa woni lonto juma on, si tawii juma on heɓaaki feere muɗum. E konngol ɓurngol sellude ngol, ko wonde mo tewike pas, accii waqutu, o fuɗɗike haa o yaltoyi fes, o juulaali mo e hoore naa nganto ngo sariya jaɓi few. O waawataa yoɓude on ɗon waqutu fes. Ko yo hebbin naafilooji, o toro Alla yo Alla yaafo mo. On ɗon waqutu yoɓataako goy. Ko ɗon ɗo ɓuri sellude. وبالله التوفيق. السؤال السادس، هل الجن تسبب في أضغاث الأحلام، وهل تسبب في الإحجام عن الزواج؟ Oo ɗoo wi'i ene ɗii jinnaaji no waɗa sabu haa neɗɗo hoyɗa koyɗi jilɓu jalɓu, koyɗi hulɓiniiɗi, tawata o waawataa sifanaade fayda hay gooto. Hii, hiɗi waawi waɗde ɗum. الرؤيا من الله والأحلام من الشيطان. Koyɗol, koyɗi moƴƴi ɗin ko immorde e Alla. Koyɗi jilɓu jalɓu ɗin, ɗin ko immorde e seytaane. Ɗun no waawi wonde. Ene o wi'i kadi wo jinnaaji ɗin no waawi wonde sabu hara on tigi o, yani, o ronka heɓude feere no o jombira. Ka o faalaa jombude woo, o aama. Ɓernde makko nden maaya. Fokkitay fii jombugol tun, yaha haa wona soobee tun, ɓernde makko nden mayɗana. Yalli kadi seytaaneeji no waawi waɗde ɗun. Hino waawi waɗde ɗun, no waawi honde hara naa ɗun. O anndi jooni yimɓe ɓen kala ko heɓi goɗɗo, hay si ko feɗaango makko muusi, o inna, "Hee, ɗun ɗoo ko seytaaneeji ɗin nii." Ɗun wonaa haala. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Ihris ala ma yanfa'uka. Ihris ala ma yanfa'uka. Wa tawakkal ala Allah, wa la ta'jazan." O wi'i, eto wakkiloɗaa fii ko nafete kon, fawoɗaa e Alla, wota wonu aamuɗo, wota wonu pareseejo. Idan ɗun ɗoo no waawi hara naa seytaaneeji ɗin fes. Hara ko ngaameelo tun nangi mo, immorde e hoore makko kanko tigi. Fow e mun, himo waawi moccitaade. O moccira hoore makko Alqur'aan e du'aaji ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam du'otonoo kon. O jannga du'aa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakan, "Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wal jubni wa ghalabati rijal wa ghalabati dayni wa qahri rijal." Ɗin du'aaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakan, eno mo tortono Allah yo Allah danu bone ngaameelo, e bone fowre, e bone ronkugol, tawa ko nangi woo gaynataa kañum. Ngaameelo. On tigi toroo sifa ɗin du'aaji ɗoo, inchallah, Allah wurnitay ɓernde makko nden, o waawa jombude, o waɗa piiji nafayɗi mo ɗin. Wa billahi tawfiq. Su'alu sabi, alladhi yukhayyalu ilayhi annahu yasubbu Allaha hatta fi athna'i al-adhkari, madha nusihi? O wi'i ko goɗɗo wonde ara e haqqille makko, o miijowi, o miijo wonde himo yennude Allah. Subhanallah. O miijo wonde mo yennude Allah. Ɗum ara tun e makko, miijowi. Wonde hay si mo janta yennay Allah. O wi'i, oo ɗoo ko honɗum wasiɗen mo, honɗum o watta? Miijo, kala ko neɗɗo miiji, maadaama ko miijo, o wowlaali, o waɗaali acte, o golliraali miijo ngon, o nanngitirtaake few. O nanngitirtaake. Sahaabaajo goo wullitino Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kan kadi mo heɓa, o inna o miijoto telen ka Allah, ko o suusaa wolande hay gooto. Laaɗo maaki, sallallahu alayhi wa sallam, si ɗum ari, yo on tigi janto innde Allah. Qul amantu billahi. On tigi inni, mi gomɗini Allah. Inna ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. On tigi nu la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Si ɗum ari e makko, ɗin miijooji ari e makko, yo heewu jantagol innde Allah. Wota o jooɗo kanko tun kadi feere, himo miijitoo. Yo yahu ka yimɓe woni, o ɗaɓɓa goɗɗum ko o hilno, o ɗaɓɓa ko o jannga, yo ɗaɓɓu activité goɗɗo goo, haqqille makko ɗin iwa e ɗum. Kono Allah nanngitirtaa mo ɗum ɗon, e bi idnillahi, miijooji ɗin. Nde wonno Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki, Allah yawtanii mofte makko ɗen, ko ɓe miijii kon fannin ɓe waɗaali. السؤال الثامن. المرأة والصبي المراهق، هل يؤذنان في أذن الصبي المولود؟ Ɓee ɗoo ko lanndi, ɓee ɗoo ko lanndi, o wi'i, المرأة والصبي المراهق هل يؤذنان في أذن الصبي المولود؟ Ngal lanndal ngal ɗoo ko wo sonnaajo e paykun, tawa kun hellifaaka tawa, kono kun ɓattike, wa kun duuɓi 10, kun duuɓi 11, 12. Yalli no sella ɓee ɗoo ka ɓe noddina e nowru boobo jibinaaɗo? Maanaa sonnaajo, masalan, sonnaajo jibini ka labtaane, moodi makko alaa ɗon. E no sella kanko tigi ka o ƴetta, o noddina ka nowru e boobo on, ka sellata. Maa si ko paykun on wondi ɗon, e mum paykun ko duuɓi 11, 12, sella ka o inna paykun ari no noddinanaami ka nowru o boobo ɗoo. Si tawii kamɓe ɗiɗo non hiɓe waawi noddinaandu, ɓe waawi ka ɓe noddina. Tawi kamɓe ɗiɗo non hiɓe waawi noddinaandu, hiɓe waawi noddinde. Maanaa mum, Noddinaandu ko konnguɗi anndaaɗi. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, haa ka noddinaandu haa ɗon. Si tawii paykun kun no waawi ɗum, mo waawi ɓannude hunnduko makko on ka nowru paykun boobo on, o noddina. Sonnaajo on, si mo waawi, kanka kadi mo waawi noddinde. No dagii, ella alaa. Ɗen anndi taho hadisaaji arɗi fii noddingol ka nowru boobo jibinaaɗo, ñaamuru, darna ka nowru nanuru, hadisaaji ɗin haalaaji no jokki ɗi ka sellugol. Hadis wiiɗo fii noddinaandu ndun, emo jogii laawi buy ɓen inni, yartaqi ila darajatil husni awi sihha. Oo ɗoo no waawi wi'eede himo moƴƴi, mo huutoree. Amma arɗo on fii darnugol ka nowru nanuru, oo ɗoo laawi ɗin fow ko ñolɗi. Ko ɗum waɗi, ko ɓuri sellude kon ko yonti noddin tun ka nowru ñaamuru, hay so darnaali ka nowru nanuru. Ɗum ɗoo non, si ko gorko waɗi ɗum, si ko sonnaajo waɗi ɗum, si ko paykun anndukun fii noddinaandu waɗi ɗum, haray ella alaa, ko waɗi ko konnguɗi ɗin woni ko ɗaɓɓaa kon. Wa billahi tawfiq. Su'aalu taasi, tabaadulu umlatin ajnabiyatin bi umlatin wataniyatin min gayri tagaabudin. Al misal. Ko sansindirgol. Sansindirgol maa sensugol mbuuɗi janani e mbuuɗi leydi, wa ɓe jaaɓondiraali junngo e junngo, ko honɗun woni ñaawoore mun? Misal on, neɗɗo wonɗo Europe, himo soodude marchandise ton, o adda ga. Himo halfini goɗɗo ko o ƴetta on marchandise yeeyita. So o yeeyitii, o sensita ɗin mbuuɗi euro, o jonnitana mo. Jooni non, on wonɗo e waɗde ɗum, o heɓii kadi business ton ka o heɓira ton eurooji. Ene, no sella jooni ka o wi'a o ga, si o yeeyi marchandise on, o hendike mbuuɗi franc guinéen. Woɓɓe jonnii mo ton eurooji arooji ga, sense watte franc Guinée. No sella ka o calcula ton, o nodda mo inna, ene fewndo ɗo euro on, 100 euro ko jelu, ɓe inna ko 1 mille, masala. O inna awa jonnuɗon kaarijo 1 150 000, o ƴetta 100 dollars mo oya jonnuno on, o watta ka jiifa makko. Ngol laawol ɗo haray no dagii, o woye, dagortaani. Ko waɗi woni sensugol wonaali kadi junngo e junngo. Ɗo ko honno dagorta? Welaa fii. O nodda oya jogiiɗo 100 euro on, nodda hendotooɗi on, inna yahu e butiki kaarijo, habboɗaa ɗon. O yaha o jooɗoo. Kanko kadi, kanko e oya ga, ɓe jooɗoda. On ɗon nodda client makko. Inna, ene goɗɗo arii ɗon, wi'eteeɗo huunde kaari, o inna, hii. O inna, awa ƴettu ɗon 1 150 000, jonnu mo. Ko oo ɗoo no jondi lan ɗoo 100 euro coggu muuɗum. Ɓay fewndo ko ɗum prix on ɗum fewndi ka, o inna, hii. O inna, ihi, mi jonnii mo, a jonnii mo, hii, awa addu ɗoo. Tawa ɓe, mo bee ka, mo jooɗodi on, ɓe sertaali haa mo bee hendoo kun muuɗum, si ko ɗum ɗoo haray no dagii. O anndi ɗum ɗoo naa ko weli fii. Ɗum ɗoo wonaa ko weli fii. Amma so waɗi tawkiil, o inna jooni, hino ɗii ɗoo, hino 100 euro on ɗoo, ko transfert o. Hino 100 euro on ɗoo. Mi halfinii ma, yaa naɓanan ɗi, sensanaa mi ɗi, ko kaarijo hendotoo. Jooni o waɗii mo, waɗanii mo tawkiil. O yoɓa mo coggu transfert on, o waɗa mo tawkiil, jooni yo eto haa ɗi hewtoya, yo sensu, yo ndaar no o sensira ɗi, o jonnoya kaarijo. Ɗon, la'alla si on no kadi waɗi tawkiil goɗɗo goo yo ƴettu o jonna mo, la'alla ɗum ɗo sinda ɗum ɗon. Masala no hatoji ɗaɓɓutugol moƴƴi, ko waɗi masala on no waɗi jiɓi liɓi, yimɓe no maapori fii muuɗum, e hin yo, e hin yo. Wa billahi tawfiq. Yani goɗɗo jonna ɓe ton franc CFA, ɓe hendo ɗin franc CFA ji, ɓe jonna ga goɗɗo code. Gooto. Nafsu shay. Transfert gol ngol ko mushkila. Ko mushkila. طيب، سؤال العاشر، حكم فتح محل للرقية الشرعية أو الرقية بالهاتف. Ɓee ɗoo ko lanndii ko udditugol place fii moccugol. Ɓe wi'a wo moccirgol no sharia on wi'iri non. Moccirɗi sharia. Maa ɗum moccirgol téléphone. Nawnɗo on no ka woɗɗi, o inna ƴettu téléphone on ɗon, o moccira mo téléphone. Ko honɗum woni nde ñaawoore ɗoo? Ko en anndu tawo piiji no jillondiri ɗoo moƴƴi non. Lasli on, yoɓegol coggu ko mocci no dagii. Ɗen anndi ɓee sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yahunooɓe mocci oya, kono ɓe waɗi shatta, ɓe inni on jonnay men wuro dammi. Ɓe mocciri mo Faatiha on tun, Alla ndikkini oya. Ɓe ƴetti dammi ɗin. Ɓe ari Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, ɓay ɓe lanndike ɓen, he, men waɗi goɗɗum ko men lanndanooki ma, men anndaa ñaawoore muuɗum. Men yahi, men ɗaɓɓi woɓɓe yo ɓe wernu men, ɓe jaɓaali men wernude. Men feƴƴi, men yahi ka buruure ɗon, men waali. E lanɗo maɓɓe on, mawɗo maɓɓe on, goɗɗum ŋati ɗum. Ɓe lanndii men si meɗen mari moccoowo, men inni hii, meɗen mocca. Men janngi Faatiha on pet. Alla ndikkini mo, tawi kono men inni ɓe jonnay men wuro dammi. Ɓe jonni men ɗin dammi, jooni non haray ko ɗum ni. Ko honɗum woni ñaawoore nden? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, moccuɗo on, ko honɗum anndin ma wonde Suuratul Faatiha, wonde ko moccirgol, ko coorawol? O wi'i, sende waɗano mi ton geɓal. Ɗum ɗoo woni lasli on, si on tigi ko yangi o mocci kon, si o yoɓaama ɗon gonngel, no dagii. Kono waɗugol ɗum ɗon métier, waɗana ɗum place, haa hanki, julɓe ɓen mbii Nelaaɗo Nelaa, haa hanki, hari ɗum waɗaali. Ko enen e yidde men mbuuɗi, waɗi place ji kadi, a sikkay clinique, ma a sikkay hôpital, waɗa plaque je, awa waɗa publicité, awa nokku kaari ɗo haray moccooɓe no ɗon, ɓe waɗay ɗum ɗo, yimɓe ara gori gori, e rewɓe e worɓe jooɗo ni e to, ma yimɓe jamaawi jooɗo, ɓe mocca ɗon, ɓe waɗa capitage ko waɗi toon, ɗum ɗum hari anndaaka few. Ɗum ɗo ko e bid'aaji meɗen ɗin, enen kadi ko sincanɗen hoore men kon, enen kadi en wakkilike moƴƴi e créé huunde ka diina ko tawata hari yimɓe moƴƴuɓe anndaano. Ɗum ɗo ko fota ɗum e haɓeede, ko fota ɗum e haɗeede. Wonaa ko haani few. Ko ta neɗɗo waɗu Alqur'aana on, ko ɗum ɗon kanko woni njulorɗum mum e hoore kadi ko fenaande. Fenaande ko woni e mum ko no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ɓay jooni on tigi, ko heewi ko nawon ɗon jooni hewtay tun, hara hay ɓe moccaali tawo goy. Ɓe inna, "He, o, ko seytaaneeji ɗin ni. Ma ko ñamminaaɗo. Ma ko mbile jokku ma." Ɓe inna wonde wo ko jinna jonniti ñanne. Ma ko ñanne jonniti jinna, mi anndaa. Jooni hay ɓe moccaali taw sakko nana wa ko seytaane wi ngin wowli ma ko honno ɓe anndiri. Ko honno ɓe anndiri ɗum? Anndi jooni maanaaji ɓe anndi ko wirni. Ɗum ɗo fof ko fii convaincre yimɓe ina he ndaarale ɓen no anndi. Hay men hewti men jooɗi, hay ɓe lanndaaki men innde amen, ɓe wowli. Wi ko ɓe wowli kon, tindi ko ɓe wowli kon ko goonga ɓe wowli. Ɓe fenay. Ɗum ɗo ko karama ko baatiniyaagal non. E kadi jooni yalti hay woɓɓe goo, ɓe hiɓe waɗi penaale, ɓe moƴƴinay piiji wano piɓi e talki e ɗuma, hiɓe mari ɗum. Ɓe ɗumanno yo ɓe addoya debbo buumiiɗo, o moofa ma fanno haa o adda ɗum o liɓa, Ɓe inna ko ɗum ɗo ɓe yaltini e makko, ko ɗum ɗo ɓe itti e makko. Hara ko fenaande fus. Ko ɗum waɗi, yani yiɗugol mbuuɗi ɗin no hulɓini. Ma ɓe ara ɓe hotta hay tun fof ɓe wattanno fof. Ara jooni ɓe innama moccungol ngol tun, si a ari a addi e otowal 4x4 bambungal pineere. Ɓe yeeto ma 4 millions, 5 millions. Si goɗɗo aray no jogii paɗo e pettu, ɓe inna mo 300 000. Golle ɗen ko goote, fii honɗun ɓurdindinni ɗun ɗoo? Anndi ko janfagol yimɓe ɓen, ko ɗaynugol yimɓe ɓen, ɓee ɗoo ko mana mana ɓe jokki ko fenaande. Wallahi ko fenaande ɓe jokki. Moccugol ngol, si tawii ko sunna on, tawat ɗun meeti e ma taw few. Wota wowlu hiitoɗaa. Si tawii seytaane ngin wowlii e ɗenngal nawnuɗo on, yeeton yimɓe nawnuɗo on ɓen e nawnuɗo on tuma o ɗiwtoyi woo, wonde awa ko seytaane wowli ɗun goy. Taw on ƴettu ɗun hay fus. Ko seytaane ɗi fenay, jinnaaji ɗin ɗi fenay, ɗi ɗayna yimɓe. Ɓay si naa ɗun ko ɗun ɓe woni e mahude e haala e muuɗun, ɓe lanca galleeji few. Ɓe inna wala ko siina makko geri ɗun, ko yumma siina makko, ko baaba gooto makko on waɗi ɗun, ko oo e oo e. Ɓe ndaara tun ɓurɓe ka tawata ngaynguuji no ɓurata memminorde o, ɓe inna ko ɗin, ɓe wi'a ko ɗin immini. Wallahi goɗɗun ko fenaande, ɓe halday. Jooni waɗo captation e himo yeeta, yani toujours no annda hakkunde siinirɓe, maa hakkunde on tigi e yumma siina makko, e baaba gootooɓe, e ko waɗi tan non, gollidooɓe, sifa ɗun haray no annda, ɓe inna ko o wowla ɗun. Awa, ko kaari min, mi hara ko fenaande fus, walla sa tuggi leggayte makko jooni o hawto ɗon, tawa hay fus, huunde ko fenaande, ko moƴƴinaani, ko montage. Ko, yani, no karmo ko batni ɓe gerdayno non e piiji joua filmuji, wallahi, ɓay miɗo anndi ɗun ɗo, miɗo anndi ɗun moƴƴi. Ko ɗun waɗi ɗun ɗo kadi ko huunde wootere, ɗun ɗon dagaaki. Amma moccirgol téléphone on, si woni a waawataa yiidugol e nawnuɗo on few, a waawataa yiidugol e nawnuɗo on fes, himo ka woɗɗi, hiɗa ka woɗɗi. Ta ɗun kadi a waɗaali ɗun ɗon jooni, awa jooni ko hay ɓe alaa ɗon ɓen, a heɓay goɗɗun e juuɗe maɓɓe. Jooni siɗɗo ma nawni, himo Europe ma, himo nokku goo, himo ka woɗɗiti, himo ka fulawa, hiɗa ka saare ga, a waawataa yaade déplacagol, yaha haa ton hewta mocca mo, ƴettugol mo ton adda haa ga no satti. Jooni, yawaayi, inno jooni waɗe téléphone o ɓannon e makko, ma ɓannon ka musta mo ɗon, jannga. Kono na waɗugol ɗun ɗon commercial. Yani fii honɗun waɗirta Alqur'aana on, sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko tawata fof yimɓe fof no fota e muɗum, ƴetta ɗun waɗa commercial, ƴetta ɗun waɗa ihtikar, wona e mooɓirgol ɗun jawle ɗayna yimɓe. Ɗun ɗon haray dagaaki few. Si tawii ko ɗun ɗa, ka téléphone, no mi inniri ɗoo ni haray, miɗo inni, la ba'sa bi dhalika, wa qad sabaqani ila العلماء. وبالله التوفيق. 11، حكم من توضأ في بيته واختلط بالنساء والصلاة في محل قريب للحمام ومحل خلع الملابس أو تغيير الملابس. Oo ɗoo wi'i ko Europe o woni, maa ko e leyɗe Porto o woni. Jooni, so o fokkitii, o salligoto ka makko, o ƴawa ka biswal, maa ka terenwal. No gasa waɗa 30 minutes o hewta non ka o gollata ɗon. Kono, eɗen anndi ton, yette soɓɓe no ɗuuɗi ton, sonnaaɓe ɓortiiɓe, awa piiji. No gasa o yi'a buse sonnaajo, himo salligi. No gasa o ɓiƴodira e sonnaaɓe, ɓe wugondira. Himo salligi. Est-ce que on salligiiɗo mo waawi mo juulirde ka haray o boni? Ko ndaarugol ngol tun, mo salligike, o ndaari sonnaajo, tawi piiji ɗin immaaki, huunde fa bonnataa salligi makko. Yaafoɗon de. Bi maana gite ɗen, si neɗɗo salligike, o ndaari sonnaajo, hay si wi'en ko sonnaajo wirtiiɗo, si ɗum memminaali kuuran makko on, maa saali haa alhaali on immi tuuti ndiyan, bonnataa mo salligi. Tawa mo jogi non bakkaat ndaarugol ko harmi kon. Kono to ko memondirgol ngol, si on tigi meemi sonnaajo on, memiri mo faale, wuugike e makko fii heɓugol dakame makko, meemi ɓandu makko ndun fii ndu ɓandu ndun, anndugol ndu ɗaati maa, ndu wuli maa, ndu ɗumanni, fii dakumitagol e makko, ɗun ɗon bonnay salligi ka Imam Malik. e Imam Ahmad. Imaamu Shafi'i kan itti e sikke. Imaamu Shafi'i kanko mo inni kala gorko e debbo ka memondiri, tawi hiɓe salligino, tawi na e aaden e zuu mahram muɗum, salligi on boni. Hay si ko ɓeyngu ma. E riwaaya makko arano on wurin kan konngol makko arano ngol ko hay si ko zuu mahram, hay si ko yumma on tigi o memi ma bandiraawo makko, haray salligi on boni. O yehi, o ittitoyi ɗum ɗon. Kanko memondirgol hakkunde gorko e debbo ɗum ɗon ko tana. Abu Hanifa inni memondirgol gorko e debbo sinaa ka ndaɗɗudi bonnataa few. Imam Malik e Imam Ahmad ari non lombi hakkun ɗon. Ɓe wi'i si on tigi memiri faale, o heɓi faale on, salligi boni. Si ɓe memondir, wonaa e annuye, faale heɓaaki, salligi bonaali. Imam Malik inni si on tigi memiri fii faale, kono o heɓaali, bonay. Si memu mo, o anniyanooki, na kanko tewi, kono op, kuran on maasiki tan, o wi'i ɗon kadi bonay. Idan ɗo kanko yo eto hara o memondiraali e rewɓe ɓen, ko o yi'ata kon, e rewɓe ɓortiiɓe e ɗuma, ɗum ɗon bonnantaa mo salligi makko on. O wi'i, so hewtoy ka golle, ka ɓe ɓortoto conci maɓɓe sansoto ɗon, no ɓattondiri e hurgo ngon. Ko ɗon ɓe ɓortoto, ɓe cippa e mum, ɓe ɗumanto kono mo prépare ɗon nokku hun ka o juula. Est-ce que no waawi juulugol ɗon? Hii, no waawi juulugol ɗon. Fii no ɓattondiri e hurgo ngon, kono naa ka nder hurgo, on tigi no waawi juulugol, naa ella. Yo taw tun hara ɗon hino laaɓi. Wa billahi tawfiq. السؤال الثاني عشر. الأطعمة التي تقدم لركاب الطائرة ما حكمها؟ Ɓee ɗoo ɓe maaki, wonande voyage o ɓen ka avion je, si ɓe ƴawi avion on wiiri ko yaata wano leere, ma leere e feccere, ɓe addana ɓe ñaameteeji. Ambalaa ɗum. E goɗɗum aray wonde teewu no, kuccoy teewu no ton, e gerto no ton, wonde liƴƴi no ton, e piiji ɓe wolantaama ko honɗum. On tigi waɗay tun ko yette barijo on watta kon hen ɗo tun ñaama. Kaa ko be o lanndoo. Si tawi on tigi no hutiti, no anndi wani ko avion, ko heeferɓe woni, ko avion ɓe, compagnie heeferɓe. Ɓay wonde ɓe lanto ɓe nayi, ko liƴƴi faalaɗaa, kaa ko gerto, kaa ko teewu. Hein? Wi'u liƴƴi, ƴettu liƴƴi ɗin, ɓay liƴƴi kan naa be hirse. No dagi ka ñaama. No dagi ka wi'a tun bismillah. Hay si a lanndaaki. Hay si ko teewu maa gerto, inna bismillahi ñaama. Ko a muttar, feere alaa. A alaa choix ka avion ɗon wi'ugol jooni ko a yahay ɗa soodoya na. Alaa goɗɗum ngo sinaa ko ɓannanaɗaa ɗon kon. Ko heewi kon, si ko yaretee kon, ɗum kam ɓe yarnataama beere. Si beere ne ɓe adda ɓe yeeya, ɓe inna ko ɓe hino beere, beere yeeyete ɗum, beere, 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 beere. Ko ɓe servata passager ɓen kon, ko ɓe lanto ma ko Coca, kaa ko Fanta, kaa ko ɗum ɗo. Kono ɗum ɗo ɓe servata ɗum beere nden few. Beere nden ɓe adda ɓe yeeya feere. Ɗum ɗon ko mo no faala, yiyete sojo no faala o soodan ɗum hoore makko. Ɓe maana ɗe ɗo ñaameteeji ɓanneteeɗi ka avion on tigi no waawi ñaamugol. O wi'a bismillah o ñaama. Ko ɓuri moƴƴude, si tawi liƴƴi no woodi, yo suɓo liƴƴi ɗin. Wa billahi tawfiq. السؤال الثالث عشر: المؤذنون أذانهم وإقامتهم لا فرق بينهما، وهم يحسنون الإقامة. Ɓee ɗoo ɓe lanndi, ɓe maaki hiɓe wondi e ka ɓe juulata ɗon. Salli ɓe noddinooɓe ɓen. Noddinaandu maɓɓe e darnaandu maɓɓe seeɗa. Ko waɗi, ɗen anndi noddinaandu ko ɗiɗi, ɗiɗi, ɗiɗi. Sinaa kabbiraali ɗin arani ɗin, e riwaaya goo ɗin ne watte tarbi, watte nayi. E waggol tarji, towna jolna. Darnaandu ndun ko nde wootere, nde wootere, sinaa kabbiraali ɗin kadi. E qad qamati sala on. Ɗaɗo maaki no, ثن الأذان وأفض الإقامة إلا الإقامة. O wi'i noddinaandu ndun, ɗimmutu waɗu ɗiɗi ɗiɗi. Darnaandu ndun waɗu gootun gootun, sinaa qad qamati sala on. Noddinaandu sellundu ndun, ko ɗun ɗoo. No sella ka waɗa kabbiraali arani ɗin nayi. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. Ko lutti kon fop, ɗiɗi, ɗiɗi, ɗiɗi. Sinaa konngol sakkitiingol ngol, "Laa ilaaha illallah", on non ko gooto. Amma darnaandu ndun, ko Allahu akbar, Allahu akbar, ɗon ko laawi ɗiɗi. Ko lutti kon, shahaadaaji ɗin ɗiɗi no ko nde wootere wootere. Hayya ala salaa ko nde wootere, hayya alal falaa ko nde wootere. Qad qaamati salaa ko laawi ɗiɗi. Ɗum ɓuri sellude. Maalikankoɓe wi'i ko nde wootere, kono ko selli kon, ko ɓuri sellude kon ko laawi ɗiɗi. E Allahu akbar, Allahu akbar sakkiti ɗon kadi, on non kadi ko watte ɗon ɗiɗi. E laa ilaaha illallah gootum. Jooni non ɓee ɗoo, mi anndaa ko e madhabu hombo ɓe ƴetti, puisque e madhabuuji ɗin ko mi anndi kon, ko imma on tigi waɗa fow gootum gootum haa yaltoya. Sinaa habbiraango arano ngon. Maalikankoɓe ɓen, ɓe ini, sa ini Allahu akbar, Allahu akbar, ko lutti kon fow ko gootum gootum haa gasoya. Maa noddinaandu, e maa darnaandu ɓurndu sellude ndun, ɗun ko yaa waɗu ɗiɗi, honto watta ɗiɗi? Kabbiraali ɗin e qad qaamati salaa on. Ko lutti kon fow gootum gootum. Amma wi'ugol fow a waɗay ɗiɗi ɗiɗi, ɗun ɗoo min mi anndaa ko madhabu hombo. Yo ɓe ndartu. Kono non bonnataa julde nden. Si fii noddinaandu bonii, maa darnaandu bonii, alaa batte e julde. Kono non ko haani kon, no gasa ko waɗi haa ɓe noddiniri non, no gasa ka juulugol kadi hara no woodi ton ko ɓe sertidi e maɓɓe. Yo ɓe ndartu ka julde kadi ko honno ɓe woni e juulirde, ko honno ɓe woni e janngude. Haray si tawii julde maɓɓe nden ella wo alaa e muɗum, haray ndu darnaandu maa ndu noddinaandu, haray ella alaa e muɗum. Wa billahi tawfiq. Lanndal 14ɓal ngal, taslimul ma'mumi ba'da salamil awwali lil imami qabla thaniya. O wi kanko fahin, kanko lanndii ngal lanndal ɗoo, lanndal makko ɗimmal ngal. O wi kadi fahin, ɓen ɓe o juuldata ɗon, si almaami inni, "Assalaamu aleykum wa rahmatullah," ɓaawo ɓe fof inne, "Assalaamu aleykum wa rahmatullah," ɓe habbataako haa almaami on salmina ɗimmu. Nde almaami on salmina ɗimmu, tawa kamɓe ɓe salminde. Ko on woni ñaawoore nden. Ñaawoore nden, ɓe lunndike sunna, kono julde nden bonaali. Si tawi almaami attike on tigi ka salminaango arano, o wi, "Assalaamu," hay so hatti ɗun, "Assalaamu," an kadi a fuɗɗike, "Assalaamu." Kono almaami no yeeso ma. Almaami attike ma gaynde, "Salaamu aleykum wa rahmatullahi." Si an kadi wiɗa, "Kum wa rahmatullahi," julde maa nden no selli. Ko si a attike almaami on salmingol, julde maa nden boni, tawi na nganto. Kono ko ɓuri moƴƴude kon sunna on ko ya accu haa almaami salmina laawi ɗiɗi non. "Salaamu aleykum wa rahmatullah, salaamu aleykum wa rahmatullah." On tuma ton an kadi salmina. Sabu na jokkondirgol e almaami farillaaji ɗin. Ɗo e almaami waɗu tawi a tippa ka codduli makko, ɗo yo waɗu tawa a waɗi, ɗo yo waɗu tawa a waɗi. Ɗun ɗoo no añaa. Wa musawatuhu ashaddu karahatan. Feppondirgol e makko kan yaada e makko wa militeer nde no garda, ɗun ɗon ɓuri añeede, woɓɓe ni no harmi. Amma attagol mo ngol, ɗun ɗon kan no harmi. Attagol mo, sa attike mo ka habbiraango arano, julde nden boni. A attike mo salmingol, julde nden boni. Amma ko lutti kon waggol rukuu e ɓantagol rukuu, sujjugol e ɓantagol sujuudu, ɗon no yeddondira, si tawi a attike mo si julde nden bonay ma bonata, ko selli kon hara nden darnde ɗon nde boni, ɓe addoya darnde wonde goo. Haray neɗɗo no foti wattande yila moƴƴi. Nde julde, nde no himmi, ko nde neɗɗo attete hasbeede yawmal qiyaama. Si a woni ɓaawo ɓaawoojo, jaɓu wonde ɓaawo ɓaawoojo. Larmaaki, "Innama ju'ila al imamu li yu'tamma bihi. Fa idha kabbara fa kabbiru, wala tukabbiru hatta yukabbira." Larmaaki, almaami ko waɗanaa ko fii yo ñentine. Si o habbiri, onon kadi habbiree, wota on habbir haa o habbira. "Wa idha raka'a farka'u, wala tarka'u hatta yarka." Si o waɗi ruku'u, onon kadi waɗee. Taw waɗu ruku'u de ado waɗde. Haray lunndagol mo ngol, ɗun ɗoo ko wi'ɗen kon haray ɗuytay baraaji ɗin, kono bonnataa julde nden. Wa billahi tawfiq. Lanndal makko, no ko ɗiɗo wonno lannde makko ɗen tati kanko. O lannda sakkitingal ngal ɗoo. O wi ko tahwilul umlati bi wasitati Orange Money, lamma khafadat sharikatu hissatal umala, awwadu dhalika min az-zaba'in. Ɓee ɗoo ko wa wonɓe Kankan, ma wonɓe ka intérieur. Ɓe gollude e Orange Money. Wo jooni non kamɓe, retrait alaa ka maɓɓe, ko dépôt woodi. Ɓay non ko dépôt, retrait alaa, Orange Money ɗuytani ɓe ko ɓe heɓaynoo kon. Masalan, ka ɓe heɓaynoo 5000, jooni ko 2500, ko ɗum ɓe heɓata, e piide e misal tun. Jooni non ko honɗum ɓe waɗi kamɓe kadi? Ɓe rewtini ɗum kamɓe kadi e hoore client ɓe ɓen. Sa addi, ko ɓe heɓaynoo kon ka dépôt e retrait, fow ɓe fawe ɗon, fii kala ko dépôt tun. Maanaa, si tawi dépôt e retrait ɓe, si tawi wano 1 million, dépôt e retrait, masalan, ko wano 5000 no faamorta non. Kono jooni dépôt on tun, jooni ko Orange jonnata ɓe kon ko 2500, ɓe inna awa, jooni dépôt on tun a waɗay 5000. No dagii ka dagaaki? Si tawi ɓe haaldi e client on ɓe fotti, o jaɓii ɗum, ella alaa. Ɗum ko ngeygu. Al bay'u an taradin. Ngeygu ko haaldi fotti. Jooni himo annduno hari law nun o dépôt ɗo, ɗum ɗo hari ko 2500. O ari o ayni mo ha ko 5000. Fii honɗum? Fii huunde kaari. Ah, awa gasi ella alaa, naɓana. A déposi, o naɓi, no dagi, ella o alaa. Ko gollumi yoɓe. Torki Allah yo Allah hawnu e sawaaba. Haray ko ɗo wonde nge daraade hannde. Torki Allah yo hawru e sawaaba. Wa barakallahu fiikum, jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haray mi weltanike on, yo Allah. Yewtere nden faamike, jamaa on kadi weltanaama foti, haray ɓe tora maanditagol lande waɗuɗe gaa ɗen, si goɗɗo landike e nder majje, e kamɓe wonɓe e siifude ɗum ɗo ka programme ji WhatsApp maa ka Telegram, ɓe tindinana naatuɗo ton on, kamɓe ɓe jentinike oo ɗoo e audio kaariijo, haray en filli filli naaki lande ɗen gaa, haray ɗen toro ɗum jamaa on, yo ɓe watta yila fota, hay onon ɓe wonɓe ka Facebook kadi haray no hatonjinaa fii landal feƴƴungal gaa woo, so on hawri e waɗu poosuɗo ngal, faaminon mo yo yaw e audio kaariijo. No gasa menen occupé ɓe ɗum ɗo, ɓe mi waawataa siibude fow, waawa fow. Kono ɓay haray ɗen ɗuuɗi nder gaa, jamaa on ko yo wallindir. Haray meɗen torii on yo wallito nder gaa. Mi weltanike on, yo Allah yoɓir on ko ɓuri e moƴƴude. Keɓe Allah mawɗo o yo ɗuɗɗin kanunte lan baraaji ɗin fota, o waɗana ɓe ka mandake moƴƴe. O jaɓana en tuububuyeeji ɗin en fof meɗen, o winndana en baraaji ɗuuɗuɗi e muɗum, o arsika en kadi duuɓi ɗuuɗuɗi e faamu ɗuuɗungu e gollitirgol ko nanɗen e maakuuji maɓɓe ɗo kon. Haray ɗen omba ɗo ɗe sabu waɓu toon ɓattorii men. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.